Haleluya. Ia le tua, ia le tua le nei fiafi. Le aso lua se fulma le lima le nei masina o novema lua afe lua se fulma le fa. Taimi le ua lua se fulma minute ua te nei le tu le fa. Ia ro e fa fonga mai i le aunanga nei le Global Kingdom TV channel. Ia le wawina tu fo le tatu por kalame pe masania ia fiafi o vayaso te tasi. Ia le por kalame le nei ufai ngoina o le manai o le manava o ngā wenga. Fatala fatu i le pa ia ma le mamalo le tatu tunu. Le suasunga i whawhengainga ma o lātou whatua, ia teinane fo i le maawe ese o sio tātou tunu. Tupu matamali i whatua matausi o sao ao, i lātou umalawa o lo whapeo na maawa mai le tātou pokalame le nei, o te whaatala whatu. I le sua whamanu malo le tātou li whaolo Iesu Kiriso le Nasareta, whaatala lo whatu i ate o tō. Malo le soi fo maua malo le tau atai, whiau mga alwenga, tiute ma whaiva o lo whapeo na whiangai mau tō. Ia le vi ngai ave le tua ona ua tau i manu fo i le tatou fo launga i le nei fo i aso. Ia e vi ia le tua. Le ua tatou mata matatu ua ntoe lava ona i vai aso. Tasi le masina le toe ia mana aso. Ia ona wha mai a leo le nei fo i tausanga. Lua afe, lua se fulma le wha. Tatou toe tū lama toe tepa i le tatou savalinga mai le amatanga. Oka e sea lofa o le tua. Ana le ai le tua o le sa ia tai mua lo tatou fo launga. Ia o ia lava lea sa whapeo na ta yala ya te tātou. Ia o whenga ia i tātou i whiau ma ngā ruenga. Ia o tiute ma whaiva. Ia mai se fwoi o tātou tiute. Tau ave i so se vaenga o lo whapeo na whenga ia i mai tātou. Ia po vaenga fwoi o totofi tātou e le tua tātou te ngā lue ai. Ia tātou ave le whaaftai i le tua. Ia ona o le tamau ainga i le poto ma le mako whau. Ia sa ia whesoa soani ia te tātou e whaatino ai o tātou tofi. Ma o tātou tiute. Ia, whawhero iatu i lau whai ngā luenga, i la tōro sa whapeo na whengai ma ngā luenga. Ia le nā ua tau whai ui ua o ngā luenga le nea fiafi. Ia po le nā fo i ua mai a ngā luenga o ne yaso. Ia whaatana whatu ia te uto. Le mānai le nei o le mānawa o ngā luenga. Mai lunga o le tātou wala ata le nei o le Global Kingdom TV channel. Ia ua whapea o na mori atu fo i. Ia sina upu whaamalosi fo i a te tatou uma, o le upo e malosi e utou e malosi fo iau. Ia wale tatou wala au ona i le tua. Ai wha malore ngā lurui. Wha malore ngā lurui. Wha tala whatu ia te utou uma lava. Ia whaftai i le tua. Ia le o tatou whilo i mnuia. I le nei fo i vaenga le fiafia. Nei taimi. Ia la whais tatou talo. A mael tatou talo. Ia on whaile o tatou pese. Ia ona tatou savali. Vali a toilea i sina upu wha malosi fo i o le nei a fiafi. La whaile tatou talo. Lo matou ta mai o le langi le tua o le ou le mana le mamalu ma le viinga. Matou whamanuina lava lo suafa i le nea fiafi lo matou ta mai ua whaiwina manuia nisi o tiute ma whaiva. Mai se foi o lo amatalia ia po o lo whaau au pea ia nisi foi o ngā luenga whaia si o matou turo. Leo o matou o mai le nei foi vaenga le aso ia o lo whapea o so longa le lei. Ma so longa manuia me uma o no le fata si mai o lo wanganga pa ia. Whaaftaita maa wa o lo wanganga lea o lo soani o matou mafufau, mo matou manatu, malangona. E atina e ai o matou tangata e le ngata le tino a siri lava le nganga. O lo e fisotai mai e fo ia te i matou i melele e atina e ai o matou wainga. E atina e ai tofi matiute. Ia o le vi inga e whafo ia te oelo matou tamai. Le mawhai ni matou upu. Ona tō malau le tele malano noa i o lo lofa ia te i mātou. Tawau le nei mātou te whape i fo lea li ia i o mātou loto. Whawhetai wa malia o mātou loto i me uma wa e whaia mai sauni mo i mātou. O la mātou te talo lea li ia i le nganga ma le whamoa lalo. I o le mātou prokalame le nei. O le mānai o le mānawa o ngā luenga e alawa ato i fo i se vaenga o upu whamalosi mai lau fionga pa ia. Ia taua ina tau musu le li ia I lau whanau o whenga ia I o lātou tiu te tau avele na yasu. O mātou te talo ai le nganga ma le whamau lano. I whatau waala o ouna lo mātou tua. Nga lue mai lo mana le li ia ina ia tanga lue whatasi le lea fiafi. Le mana lo nganga pa ia te mori atu le upu le li ia I loto ma fina ngalo lau whanau. Ia whapeo na alu malama le iloa me se fo il sil fia le lei. Ia mātou te vai tonu ai la ua fionga pa ia lo mātou tama. Talo lava I leise poto ia te mātou. Pea noa ma le whata si mai o lau fio lo mātou tua. Whai foi o ani o mātou whale tonu.
ne yaso mato fa tonga lava ile nganga mal fa mo lalo ile swafo Yesu Kristo fa mangalo mato le ile dona toto no fa malingina e fa mangalo na i so mato se le tato mafta lungo foi o pe ngalo le ele ia mele lo tolo por kalame fa le la ofio a toto malele na ia manino malele le mo morina o la usava tu mawa ya o le vinga nei maso malava o ai fa va we fa va amene amene ia lele ia ole tato watu sina tato pes fatal fatu ana to fina ya ana ya fa tai lava mafta mai ne fa fi fo tato kalame watu sina tato pes celestas ya tau amata mata fo tulanga tato kalame ia lele sorry, so shippers. Ole no for melilo, yaile sili ese. E mau yaile paolo, leona le malosi umalava. O te fa pea tuia e o vaolo, malu oia. Olo atua te fatu tuaia te ia. Ole nofle melilo, o yaile sili ese. E mau yaile paolo, leona le malo si umalava. O te fa pea tuia e o vaolo, malu oia. Olo atua te fa tuaia te ia. No uangana fa amanu ia e ova. Aua foine ngalo se mea e tasio ana me alofa. Ole fa amanalo aua ngasala. Oia fo ina te lave a imailo uanana. Leo Yehova e a umalava. Olo umalolonga ile tino male anganga. Ate fa asa olo tole tangata mai mafatiana. O Yesu olo uali oia ole pulumana. Leo Yehova ea umalava. Olo umalolonga ile tino male anganga. Ate fa asa olo tole tangata mai mafatiana. O Yesu olo uali oia ole pulumana. O uangana fa amanu ia Yehova. Aua foine ngalo se mea e tasio ana me alofa. Ole fa amanalo aua ngasala. Oia fo ina te lave a imailo uanana. No uanana fa
amanu ia Yehova Aua foina ngalo se mea e tasio ana mea lofa Ole fa amanalo a uanga sala Oia foina te lavea I mailo uanganga Oia foina te lavea I mailo uanganga Yale tu vi yale ya osina pesele na motato amatai fo tato por kalame ya o fa malosi mai le fionga pa ia le tua e toi fatal fatu le malu le tato ila tolo fa peona mo mai le sota inga le fiafi fatal fatu se uso ya long tusi ya lo pepe ya lo fa peona fa fonga mai Samoa talo fauso tai yelele no fa fonga me foi mo leva no le fiafi ya sota e toi fo ilo sunga ya fatal fatu fo iso ya sunga ya soalo ya olofa pe ona fa fonga me foi ne fiafi me foi ya le to fine ya anatomia ya olofa pe foi ona fa fonga mai te tonu le aso sapati le ana isa to ai foi olofa pe ona ya lala ya manuia le tua I faiva foi le nei sapati ya wa la to wa sale nei ya ai le wa sunga fu I matu nei ini sila ya le ai ole taimile nei ya ole tato atu sina upu fa malosi mai le fionga pa ia le tua ole tato tusi faitau e maua ia tato sina upu le nea fiafi ole tusi ole mo Samuelu I lona mta upu elua ia mai le fai upu mua ia se ia o atu I le fai upu esfulu mo Samuelu le mta upu elua ta upu mua ia e o atu I le fai upu esfulu ia ina lo fa pe ona mo ai sina fa malosi mo tato ia ole tangola o ia su so of no fa tau el tato tu fa tau le ai ole tato manatu filifilia ole mo mai dia I le tusi la vale ale mo Samuelu tau pelua alona fa upu elua lona fa upu elua ia olo ia upu fa pe ele ai se pa ia e tusa mai ova awa wale ai se tasi wana oe ele ai foi se papa e tusa malota tau papa haleluya vi ia le tua ele ai se pa ia e tusa mai ova awa wale ai se tasi wana oe ele ai foi se papa e tusa malota tau tua faise manatu e fa'autu ia isi na fa malosi le nei fiafi e tatau I le atua le viinga e tatau I le atua le viinga ia wa le nei vai tau ia wa ho le taimi o selselenga mo le taimi e sele ai nei fa nau mai le unga o lato wa onga ia mo o foi le taimi e sele ai foi ia nai matua I le fua salanto lulu e ala lea I le fa malosi au I le fanau ia ma tuli tomaiti la onga ia vai foi la o le matua e musu e tuli lana le atali ipo le afine le onga ia balie o le ase me o le amau le tomaiti nei tausanga ia au ala le tusi le lima le tomaiti ia man ai awai pe o le soifuanga la vai fa pena ai ole atato atula isina tato manatu fo ye fa malus au le ne fiafi ya mo tato fo ya la mai le mana yo le mana vo nga wenga ya po le fionga pa ya le tu isina upu fa malus fo tato ele tusila le nale mo Samuelu mta upu lua ya olo tala no ai le tinale o hana ya ole tina ya hana ya le ya se si le o si le fia tala anga fo yo si tina tono le fionga pa ia le tua ole tina e mafai ona fai ngoina le totele ole tina e toa le loto I popo nga ole tina e fai mafa maru si au
I taime whapea nei di tangata ua le aise mea o te mawhaia. O nā utilo le langi ma whapea ifo na le pau leo le tangata e mawhaia o na whaia ma whaatino se mea ia tau. Na o leo lo o fio le langi o le atua soifua. Hallelujah. Yo le tinala le na le la tatou whasoa ia le nea fiafi. Ma wai foi sina wha malosi a te tatou. Hallelujah. A wata tonu ele o toi pos I lau whaafonga o se tala ua maa sania I fo I tātou. Ia maua si le fia le tala I le tina ia hana. Ai nao nei motu ngā afa e tau ina au mai e tala I le tātou mataupu. I le nei fo I tu la fiafi ma le tātou pokalame o le manai o le manavo o ngā ruenga. Whai mai le tala o le toi ino e le kana e to lua na vā. O penina le tasi a o hana le tasi. Whai mai o penina iei lana whanau ai o hana. Ua le ai sana tama ia pe ua pāfo I le whanau. E ui lava I se alofa o le to ino e le kana ia hana ai pangalea. Ua ola hana I se o langa mawhatia ma whalu maina. Praise the Lord. Wai mai sa amusia o ia I le whanau. Na mantua yo o ai ia hana le loto tinga. Ia mai uai ina wha maua lalolo na loto. I le atua matangi atu ina ia fua I mai se tama ia te ia. Na tali le atua I le tina. Ma ua ia whana wina le tama o Samuelu. Ia po le ulua I perofeta o Israel. Hallelujah. Lela ua toi fo I mai ai. Le tina se I toi moli lana whaafetai I le atua. Aisha, le anga e tatau I le atua le viinga. Hallelujah. A whaina o ia hana se tūlanga mawhatia ia pole a musia ma ti ngā ona o se mana onga I tutonu ia te ia. Ia ila le tali tonunga o le tātou polkalame le nefiafi. Praise the Lord. O nā tura ia o le soifuanga. Pe a whai o le a uia se wha moe ina ia wha taunu ina. E uia I ti ngā ma puapua ngā. E tangi I le ao ma le pō. E le ngata o le whai ngata o se awala e wha tino ai. Ai o sili atu le whai ngata I upu tau whai. Ma le whalu maluma. O upu e tau ma whai e ti neia lau nau. Ina ia awane I tau lau o se miti. O e tau ma whai e whatino. Ai mana ia le suru whai ngō hana. Hallelujah. E le I suru a hana I se whai whiau. Le angana o lava ia eli o le tangata o le atua. E le I tā pā e hana se fisoa sohani ma ia eli. Ai na suru sao lava hana I le atua. E ala I le whatonga. Male nganga ua whanau I le atua I le fia mana o mia o se fisosan. Praise the Lord. O le tali o le mana o ngā hana e pe o na tā ua le nea fiafi. A le ua tali sa paia I le atua le tau ana ua hana. Whai mai ua tau tala lava ia I lona loto. Wa nā o na memu o na laungutu. A e le la ngona lona leo. Praise the Lord. Hallelujah. E wila vai na le la ngona le leo hana. Ai o lo o si la fia le atua le ngana o loi mata o hana. O loi mata o le mawhatia ma le fia maua o se mapusanga. Masiona mana o ngā ato ai malana polo misi la fai le atua. Pe mai le tala hana. Yo vai, yo vau a ue. A fai e te sila sina mai le puapua ngā o lau o ono fine. Ma e manatu mai ia te au. Ai le wha ngalo mai I lau o ono fine. Ma e foai mai se tamatane. Ona o foai atu lea o ia ia Jehova. Ia so uma o lona ola. E leo o foai se tafi I lona ulu. Hallelujah. Ma na ia I o le whata atianga o le mana o ngā hana. Le angai lua ma fuanga ya lai o na whatino o le mana onga. Na tau ma whai le tangata e whai le mana onga.
o le vaenga mua o le mana onga o le loto. Le vaenga e lua. E whawhea o na whaonga. O le ale mea leo mana o mia e le loto o le vaenga. Le o tau tino ana hia hana. E le ngata na te mana o mia se tama. Tu iei man polomis. A whai e te fua i mai ia te au. O te toi fua i atu ia te oe yaso uma o lona ola. Hallelujah. A le na tali le tua le whatawa na wahana. I le fia maua o sana tama. Le ana whana wina i hana. Le tama o Samuelu. E sua malia le tali o le loi mata maliti ngā. Hallelujah. Praise the Lord. E sua malia le tali o loi mata maliti ngā. E ui lava i popo ngā ma mawhatia ngā. Ai o le awala e tatau lava o na uia. Lona winga i le mawhai o na 5-star shortcut. Pe a whai ta te nau i se mea tatau o na whatau nu. E iai ia omo mapatu patu i le ala. E iai le ngā oa ma le maa e whala vea ai loa ao ma lo vai. Ina ia awana i tini lo ta wha moe moe. Ai a whaia o i ta ua e nau ina ia tau nu lo ta wha moe moe. O le a lava le ti ngā, o le ale ona, o le ale matutui, o le ale whaingata. E alua se ia tau lava ina ia tini le wha moe moe. Praise the Lord. Pai mai leo le tato manatu mua o se wha malosi mo i tato. A wha malie oe le atua. Aua ne ingalo na e wha aftai. Hallelujah. Manatu mua wha mai a wha malie ina oe le atua. Aua ne ingalo na e wha aftai. Praise the Lord. Hallelujah. Pai mai le tala hana whawhetai ma le loto le oli. Whai mai hana ilan tatalo. Wa oli lava lo loto ia Yehova. Wa wha maua lunga ina lo unifo Yehova. Wa o mautali ai i ita mai. A wao te fia i le ola tanga. Mai a te oe. Praise the Lord. Hallelujah. Leitio foi fai salamo fai mai fia lava oe ia Yehova. Ona foa ina lea iate oi mea e manao iai lo roto. Hallelujah. Lea lava le tele o fianga o le nei soi fuanga o lo tato iai. Tu pele la lo langi e fai ona tu ina naunga. Tu pele la lo langi e mata ilo na milionea malona tamau ainga. Au le ale mea te fia iai oe o tangata kerusiano, oe o tangata watalia Yesu keriso e vea mali infaola. Hallelujah. Hallelujah. Fia lava o ia Jehova. Ona whaia lea ia o mea manao iai lo roto. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Po le ale sua mali o le nei soi fuanga. E alo luangata e muta. A whaia tupu le oli lea e pe o oli ai hana. Ole oli ai o ai le whamabau. Praise the Lord. Hallelujah. Na fe mai ele fai salamo, fe mai fia lava o ia Yehova. Ona fo ina lea ia ia te oe me manao ia lo loto. Praise the Lord. Whaftai le tua. O ia whato ila loina le fili o le tina ia hana e peona iai. Sa ono sai hana i le taimi o lona to ilalo. Ona o manantu tau fai ma le wha Lea wa whaea e lea tua lona to ilalo ma langa ai ma le leo tele ma whai mai. Mai wa ngawia au whana tangata malos. A o ena tau teva wa fusi o latu surunga titi le malos. Sa wha moe hana i le tua. O ia na te tauina le taua moia. Pe o la le tusi e tau Yehova mo utou. Ai whalo longo o utou. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. A le na whaatino Yehova le whaato ila loina e tawita o le toa o Filistia. Le ale tala tawita ya koriata. Wa sau ya tea umane pelu ma le tau leo. Ai o au o te anu watu ya te oe le swafa o Yehova o au. Lo wainga ya po ila tau fo i wa maua mai le avanoa e whaafonga ai le neitu la fiafi.
Praise the Lord. Le upu whamalosi a te itaua. Toi whamanatu mai e hana lo taola sa ili ma lo taola whato tua. Lo taola umalo me o talima ma o ta whapeane. Ia ua umataua ua leise me o toi. Ai pangalea le ola whai mai, le olanga o hana whai mai, ua le aise tama. Ai, o le fina ngalo le atua na le whanau i hana. Aisea, ina ia whaatino, ina ia whaataunu, ina ia whaailoa i le tangata le matautia o le atua. O le tangata o le mea ngata i le malosi o le tangata malona i loa malona silfia. O ina a mata ma wha au wawai le ia vavenga ma le mana o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O aise le fia whaafetai o le ua mori bawida. I le aso ma le aso ngā luenga. Le ngā lue mai o le atua e ala i ona vavenga. O lana wha malolonga. Ma ona manuia i to tonu o tātou ainga. Paula le au penga sa wha o ngai hana. E whato i lalo ai le fili. O lana tatalo. O lona winga. O le malosi ma le tamao ainga o lo ta sapi ai. O le tali le nā o le tātatalo. Praise the Lord. Hallelujah. Ai ase wha moe sa e tauti ngā ai. Pe tua mania. Pe ia ona o whaiatu le amatanga o le tātou porkalame. O le taimile nei wa mata ona sele ia ila tau sa whape ona lulu maloi mata. Sele le tauti ngā. Le ua foi ma le langa fia le totele. A tono le nei vai tau le selenga. E te sele ai sina au na lulu o nisi ua foi ma le langa fia. Ai o nisi foi ua foi ma le tangi. Ma le langa o le whano noa. Ai a whai o le nā ua e foi ma le langa fia. Ia e a vatu le wha malo. E vatu le wha malo le tātou pokalame. Malo le tau. Malo le tau sini o, malo le whai o le whaiva. O le nā ua e sapi o tulanga sa e tauti ngā ai. Ia le li. Hallelujah. Paua le mea na ona wha manatu e le tele inga lue na oe. Sa e tangi le taimi sa e tau mo whai ai o lo tauti ngā le sa mata ma sila mai le atua i o loi mata. O mai e leo se manatu lona lua o le manatu le sa vali le nea fiafi. Aua ni o tāmi tamita i mea o tamaua. A ia tafa peane o manuia mai le atua. E iei upo masani ai le tātou o tunu. Hallelujah. O upo masani ai le tātou o tunu. Whai mai a maua ula. Ona puti le leilea. Ai aua le maua ula futi. Wantua le more ula. A puti le leile le mwhai o to ulu ese lau muso oi ma fua o muso oi o lo whai ele ula. Rada winga puti le lei. Aua nei to ulu ese vaenga tai tasi le ula. Awa ale leila ona puti le lei. Ya ele aya mase moso oi po se pua e tasi e pa u ese le ula. O inana e mai a maua ula puti le lei ya awa le futi. Lona winga a tatou futi taitas. O lona winga e uma e ia le aso po le tula wale aya mase mea tasi o toi le ula. Tono ina ia po sa ola fa sa moi no le ma le fali le wina le upu a si o ia le na malama a maua ula puti ai le o le maua ula futi no winga tau na tato o puti le manui o le atua o manui o fa manui ai le atua i le sa tauti nga i le sa sa sisina lo nafu ile maua lo tauti ngai lu mo le tua ayala ona mau ona wale fatu langa lelei wale fa o ngata tau le manuia hallelujah ale lo tau manino hana winga manatura o le soifuanga o le afianga o le ola so ona fai male tau fai ai lo atangia mai ai fo ile fato ila loina o le tangata
malele puti le o si manuia o maua. Praise the Lord. Ale fa mai upo le pese hana. Na pese tua i le tua. Mai o e sa maona. Wa fai ma au ona i la tau. Ia mawai me ai. Ale winga o le fa matalanga. No winga sa tali ale sua e le tau tinga e fai se me ai. Ale mele utupu. Se ilonga yalo e ngayoi fato a mfai ona maua le meta usami. Hallelujah. O e sa fia ai wa mapu i la tau. O le na pā wai u ina whanau mai o se to fitu. A o ia o to tele ana whanau. O vai o ia. O le ata o whamanu yanga le atua. E le fitu whaamunga i pese tas. E ye le teime malosi e lesi, e le teime vai e lesi. O le whamalosi le nei a fiafi. O manuia o tamaua. O manuia ia o whamanuia ai le atua ia te itaua. O manuia lo tamaua. O manuia ia mai le atua. E leo so tamalos. Pa mai le isi upo le pese hana. O Yehova na te whaamativa ina. Ma whaatamau ainga. Hallelujah. Ma whaatamau ainga ina. O ia na te whaamaulalo ina. Ma whaamau alunga ina. Na te wha tula ina le tangata lautele mai le. Na te wha ina fo i le tangata mativa. Nai le tafuna. Nai le wha tafuna. E leiti o fo i le fitalainga le tua na whai atua ia Jeremia. E tau atu ia Israelu. Whamai le tala le fitalainga le tua ia Jeremia. Awane i mita le tangata poto i lona poto. Awane i mita le tangata malosi i lona malosi. Awane i mita fo i le mau oa yana o loa. O le mita. Ina mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mafau o ia. Ma uiloa. O au lava o Yehova. Hallelujah. Glory to God. Mana ia o leo ngani le atua ia Jeremia. Tau na iloa e Israelu. E leo solato poto, e leo solato iloa, e leo solato watamai, e leo solato malosi. Ua manui ai. E pauale mea mitai. Ina walato iloa. O Yehova e to atasi. O ia na whaia nei mea uma. O ia e ala mai ei manuia. Ia lea ua wha manuia ai le atua i tonu. Ina o tatou ainga. Malole tau wivi ya te utou. Safa peo na whea ngai masuenga. Mai se fo e o alava ni tausini o ngā safa peo na e tausini o ai le nei tausanga. Malo le wha malos. Le upu aia le atua. La ngai ae sawa ile amatanga e o ali whaiunga. A whai o tatou maua manuia. Puti le lei. Ai a faita tau te le o na puti o nei manuia. Ia le teime to e whaase se ai le atua. Lona winga o se wha malusi au le atua. O ani mea o tatou maua. Tatou whaia ia vi ia ai le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ona whaile o sina tala. Mana tua fo ise sina tala e wha tele fo ile upu masa vali le nei fiaf. Ma ese whainga woa se li ima se tamaitai. O whaisi umi o tausanga o si ala maftanga. O na tonu lo le manantu o le li i. O le a nofo lantaine. Ia ai o le alu e a onga le ami. Noro winga. Ia whoringa mai o le awanga ia tonu o lai. Whaisi la wha mau e le i whai poipu. O lai wha a wo fo le. Le alu la le li i le a onga le ami. A uma maila na onga. Ia ona saule faile la fai poipo. O steni sia wana o le nofo talo matampo ia le aonga asiana mana mea. Ma moe miti se aso o le ala fai poipo ai. O steni foi o se teine lale lei. Ia pangalea e mau lalo lava le tamau ainga o siona ainga. Moi ule aonga lana o tama ma ua faa wina foi mai le ami. O le ala ua le a whaatali po whea lea o le anga lue ai e tusa ma tō whinga a le matanga luenga. Whai ua mawhau whausia li isia le saa o ngai le ami. Ia lea ua whai wina lan tau mwhai. Lona winga la i lona manatu la wa iai. Ia o le a tele lona tutongi o le a tele sona tutongi o le a maua mai lana ngā luenga.
Ayo siana teini. Ia po siana girlfriend. Ele whainga luenga lona winga. Ole a le pa leni ai la le tele ona tupe. Ia mane mativa o lana teini. Talo whai sikengi. Ia tanga lole o le li whaile tusi a velan teine. Whai maile tala le tusi. Malia oe ia le sa pele ilo loto. Ole a wha umale ta wo. Alu oe sue se tangata mativa. E pa leni ma oe ona o au o tamawa inga ila unga albenga. Na tingale matui le teine a sa ia talia ina ona o lona mativa. Ia wanu aso ua maua le paanga fau le teine ma le lilo le teine. Ua maua le paanga fau le teine. Ina inga le umori spe wale. Ma le lilo la le teine. O le boss le alana boyfriend. Le li ile wala mafuta. Hallelujah. Ona failo leo tofinga ole ngal wenga le ex-boyfriend le ia pola utama le se le ami le o kipilang ke. Ona faile ye yo langa pos. O ia ole watu ele le po ila na faitoa. Ona faiatu lo le ole ia ona anu lo le le ima. O ia leo le ale o po il fale o lana pos. Fate ia le le watu le po mo mua o lana ngal wenga. Fa pe mai lo le ona na pasi ate ia. Ia felo yane si o tolua lea. O ia lea e saini le taimi e te amatai. Ma le taimi e te manava ai. Ia ma le te i o le uso i le vai atu. O ia we. O si teine lea sa vai mau wa lano iai. Lea o le a whainga luenga i lano lana vava inga. Le fa malosi mo tatou le nei fiaf. E ia na fai mai. O manuia o tatou maua. E le o manuia ia mai le tua. Maua ula puti. Ua le maua ula futi. Ia pe o le mela ngā lenga maua i le lile. Mena le na maua i le usolea. Manatu le ate lelon totongi wa umala na kos fa tamo le ami dia la saulo e fainga wenga po fele anga lue ai manatu loa. Ia ole a ele to tala fe ngai o ia masiana woteine o lana woteine faisi mativa. Le tulanga le wo ia. To e au mai ai le tua le tangata fa mau lunga. Ale o ilalo le vava inga le teine sa fa mai le teine mativa. Ale mele o tup. Ale saini le teine. Ele mafai ona maua no totongi. Hallelujah. Hallelujah. O manuia o lo ta maua. Ma ta sapia i o manuia ia mai le atua. Hallelujah. Talo fai le fainga tai le atua ona toi ave ese mai pe a fatamala. Fai mai le pese na vivia toi hana i le atua. Wa oli lava lo loto ia Iova. Wa fa mau lunga ina lo nifo Iova. A wa sila fia hana. Wa fa malia ina Iova lona manao. Lena ia fa pea nea i le tua upu wa vea matama tua ile nefia. Mai ele aise pa ia. E tusa ma Iova. A wa le aise tasi wa na oe. Ele ai fo i se papa e tusa man lo tato wa tua. Hallelujah. O se upu fa malosi le na mo i tato uma. O lo fia ngai matiute mga aluenga le yaso. Na sina popo tu lava le tato. Savali le neia fiafi. To fa malosi au ya te oe oani o loa, oani manuia, oani tamau ainga. O fa manuia ai le tua ya te oe mau. Yo ta fa pe ifo e leo i taua. E leo le tua na ia fa manuia ya te taua. Ai paua ole nei, a wane ngalo ya te taua no tato e fo i ave le fa aftai le tua. Wa upuna le fa aftai hana. Sa ia tali mase nei ai le anga le leo le tua ya te ia. Pa mai le tangi hana na ia fa aftai i le tua. E le aia se pa ia e tusa ma Iova.
awa o le ai se tasi o na oe e le ai fo i se papa e tusa malo tātou atua awa ne ingalo ia te taua ona tātou e fo ia se ave le tā whawhetai i le tua ona o mele lei wa ia whaia mai a saunia i to tonu o tātou ainga le fo o tātou sāwali vedi atu whahi u ngā luenga o le nei tausanga i le whapea na o le whaeaina mai to tonu o vaenga e pe ona si tia ai lo tulanga ma vaenga whapena e te whawhetai i le tua whawhetai le tua i to tonu o siu ainga o lana wha malolonga ma lana puipuinga o ana manuia wha soa i le aso ma le aso se ua malie le loto i le tausinga le tua tātou te whapea ne ai o tātou loto o ai e tātou ua manatu mai ai le tua tau whai wino le ni tausanga o le taimi le nei o le nganga o le whawhetai a wane i ngalo ia te tau o na tātou e fo ia si ave le tā whawhetai le tua whawhetai le tua i ona manuia tono o tātou ainga. Whawhetai le tua i lana whamalolonga ia te tātou. Whawhetai le tua i le tele o mana onga sa tātou tu ina atu i le aso ma le aso. E ui ia i le matui e iai whainga tāmatinga. Ai sa tali sa paia i le tua. Le ue to e tu mai to e ai mai tanga ai. Wa mai a whatino i le tua. Ngā luenga sa e mana o iai. Praise the Lord. Ia vi ia le tua le nea fiafi. A ole I whamai ina la tulanga o porkalame le nea fiafi. E veia le nea wanoa taua ma se wanoa whaauro. E fia momoni atua ia lo whaanga ma whamanianga I le sunga I te ta. O le mātou team Wellington. Ia po soa tau mo Keriso. Le sunga I le awa o ia ulale na foitoa. O lea ua moli mawina le. O mai alo na whaunga sa whenga I le aso nafi. E le tau ina mai e le uso ia te mātou. A mea o le a whau ulo na master. E le whaunga le sa whatino le. Le aunga tuspa ia le Calvaria le aso nafi. Whawhetai le tua. Ua whai umanmanuia halo tau mwhai ulale. Vi ele I se usoa au na ua mano si fo I lo mātou au na I leli. Ona oe. Whawhetai ua hana ele malosi. Mātou te le malosi fo. Ai vi ia le tua o whate ia le mai tau atu. O le ua mai a le whao unga lau sunga I taitai o le so a tau mo Keriso I Wellington. Ia le ua whao ina lo master in biblical studies. I le aso na nafi. Ni ia le ali. Whapele o se tala le nea fiafi lau sunga ulale. Ia whafonga mai mo fo I tato tunu. Ua te tonu wa to telefo inisi o le tato porkalame le nei al Global Kingdom TV channel wa mwhai o lo o mai moina le au nanga al sunga ia ulale na fo itoa I tae ao wa yaso taitasi o aso taitasi o leva yaso o maleva yaso o lo o ia tau veina le porkalame o le malu o le tae ao whale nganga tonu lau nai te sila mai ia o le a whaia so leo e whai mata fofonga tau moni fo I o le au whafonga I la tolo o sira fia lau sunga. Ai mai se ili tātou au nei por tātou tima so a tau mo Keriso. Mai Wellington ia teinane fo I le no futāpua ia siau e kālesia le Pitone Samoan Assembly of God I Lower Hutt, I Pitone Lower Hutt. Ia le sunga I whawhengainga ia maiava oka maiava ma le whatua ia no fau. Ia teinane fo I le sunga I whawhengainga. Ia po le tātou matua malolo manu malo ia afele fonotia afele ia ma le tātou tina ia afelila ia nane fo I le lo le o le au whafonga ma le I latou o lo o fia e langoina ia tau mawhainga le Global Kingdom TV channel
ia por sunga foi fatonu sunga ya Mike Preta ia ole a fale watu senanga o faftai senanga o famanuia ma lo le tawivi ma lo le tau mafai le tua malona finangalo ile ia se me te mafai pe ana u noa male fata si mai ole nganga pa ia ole tau tatalo le tua ia to atu ona wanga o famanianga i lunga ia te ole uso o anisi la sanga ole anga i luma o soifua wona te ngā pātia i le tua malana tala lei ia ile poto ma le tamai ma le faunga ma le tua i le usunga ia whamanuia le tua i o tiute mo whaiva ma wale malosi le tino sili ne malosi whale nganga e te au ona i le tua e o aina na a fionga pa ia whaatino ai o tofi mo tiute ia anga le lei le tua ma lo le tawivi ma lo le whatotoa ma lo le songsonga ma lo le finau wa sa mato mori mawina lo pisi le nei tausanga fai ole fai ngol tato team mai se fo yo le a onga tuspa ia ole fatino ina o ngā ruenga fai a onga tuspa ia sa e wai fo ia ia alea o mai tauina ia sa lilo e manatu o lo iai fo i le isi tau mawhainga sili atu lo na whainga tā e le mawhai le to tele o na fatino ia le ua tau lau o lo whamai moi pau la te talo le nei tula ma lo le tau mawhai ia whamanuia le tua i lau sunga ulale na foi toa me se fo ia se fatua ia sunema ia staimi o le ato e taliu mai e leu to i Wellington e ma tatou wheloa ia tatou wheloa i fia ma leo lioni ia se saulo nei ma suma i lalo nei ia whai leo nisi e tatou tala ia ai mo le taimi nei ma lo whaftai vi ia le e ia o na watu le tatou upu whamalosi le nei fiafi mai aua nei ngalo on avel whaftai le tua sa unia leo pese le nei fiafi e tatou te hallelujah te fa fo ia ile tua le vinga male fa le tanga le nei fiafi ia ona o ana whamanianga ia mamomoli e toi alo whanga ia toi alo so lale whamanuia le tua e tusa ma le whaunga le asonafi ia le pe mele tato o tua o sa vali le nea fiafi e ta tau i le tua le viinga ia peselana lela e whafonga me le nea fiafi ia o le afa mai a toi fo tato pokalame ia mai a tato pese ia ona watu le ona inisia tato talalait ia o ma whai ua ilo tato pokalame le nea fiafi e tatau i le atu alona viinga e ao ina whaane e nei na o le atua e mamalu o le atua e paia lona viinga e le pa e tatau i le atu alona viinga e ao ina whaane ene ina o le atua e mamanu o le atua e paia lona viinga e le pa Alleluia, alleluia. Hosanna via lea tua. Wa umaupu ole ngangana, tau mawhai e wha matala. O te ia i nei oe i me o malama. Alleluia.
Osana via lea tua wa uma uku ole nana ta uma vai e fa matala o te via ine oe ime o malava ia sisi ia o tato lima Mapa ako ile atu alona vi inga Ole angana wafa fetai Imea uma ua ia fai E atu ai ua mali e mata e vai Ia sisi ia o tato lima Mapa afo ile atu alona vinga Ole angana wafa fetai E mea uma ua ia fai Le atu ai wa mali e mata e vai Hallelujah, hallelujah Osana via le atua Wa uma uku ole nganana Ta uma fai e fa amatala O te via ine o e mea o malama Wa uma uku ole nganana Ta uma fai e fa amatala O te via ine o e ime o malava. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Iele tua yeah. Iele li whawhetai a te utou lo whapeo na sila mai mo mai fo li tātou pukalame ile nei fo I vaenga o le fia whawhetai tele lava ana ia le whaavanoina fo I lo taimi ia o lo whapeo na e langolong sua mai ai I le tulanga fo I au komeni ia mai se fo ia o lo langolongo mai tātou pukalame iele li Patalo fatu fo I se uso ia kaisami moresi ia lo whapeo na sila mai mo mai fo I tātou pukalame nea fiafi se uso fo ia lo mitusi ia pei fo I ona whaafonga mai fo I mai Samoa ia whatalo whawhawhelo iatu ia te utou le nea fiafi ia le li ia na se toe whamanatu o le tātou pukalame le nei o le manai o le manawa o ngā luenga ia tautua nā le saonga le mu tautua ngā le saonga le mu I lunga o wala ia o tau fo I ua whapea o na fiafi o ai fo I ma toe ngā solo tu fo I atu I ngā luenga ia po ngā solo mai fo I ua uma ngā luenga ua mai o le whale ia na se toe fofo tu alava ma se toe whamanatu atu o le tātou pukalame ia tautua nā le saonga le mu ia whapea o na ave malmatala lo sa o ne yese me fo ye toe tulai mai le ya wale wa le te mamau le Christmas ta to tele fia fa longo a ni tala fa no ya o nga ya tu ta to Christmas ya ile nga le yo le tua ya ngata fo ila se uso ya ulale na fo toe pe ona ya ila na fa unga ya me se fo ya ila to uma na yuso fo mana to fa fine yo sungo fo fa fenga ia sa mai tau tu fo I la tau sa fa pe on fa wina ia ma lo le tau sinio ma lo le tau ata te fia lava o me sili ma e manu ma lo I pe lava o le tala lava ia le apostolo Paulo le kalesia Korinto ele o se me fa le o ngalo tu tau tinga ile tua malona fina ngalo pa wa le nei pe una po mai ia Paulo le kalesia Korinto ia alu luma lo tau tinga wa ina wo to bilo e leo se mea fa le nga ia vi ia le tua ma lo le fa fonga mai tato kalame ia fa tai fo I le sunga I le fa tonu le sunga ia Mike Preta tu sai mania vanoa ia fa manuia le tua o ani fo fonga o toto le ne fiafi I le pa ia ma le bambano se tato tonu ia o manu fo fonga uma e ala le fata si mai o le tua ia ai le nei tu la fiafi ia
o le atu le nganga o le whaftai ma le whamalo tusa ma lo langolang suamai i si a tātou au nanga nei ia malo fo i si o tolua o lo whapeo na mai mo mai fo i lana ngā benga ia vai o e te ua iloa e tau pule o nai te mata mai a nai le o whaiau ngā benga ia staimi tātou whiloai ia vi ia le ali whaftai le tua le nea wanoa ia whaftai fo i le tua lana upu e pēna whamalo si au fo ia te tātou le nea whiafi ia ngare leile tua ia te tau umalava ia ona o le suafo Yesu ia soifua mai manuia le afeli tātou tatanga whaftaita mā ua mai ale mātou upu whamalosi e pe ona mōni mori atu i lau whanau mai mātou uma le nea whiafi whaftai ua e pai fo i o mātou loto toi whafauina fo i langona ma manatu ia me se fo i o lou whamalosi au i le olanga tau sini oma le olanga tau iwi o le tangata au ne ngalo o lo iai fita ma whawhita uli o lo iai le loi mata malingi ma le whano noa ai o tua atu le li o lo iai manui o lau fi o pe a whai mātou te whaia ma le ai o se whawai bai ma le ai o se tau wha mamulu ia wa o lo iai manui o lau fi o lo whaatasi fo i lau fi o mai mātou ia pe o lau pule le nea fiafi mātou te mawhaia ai mea uma o no lo whaatasi mai a te mātou whaftai tele mo i lato uma sa whafonga mai me se fo i le alo la upu le a fo i se taimi o le a mau e nisi tangata le ali ia whai lava ma wha malu si au ia te i lato uma o whafonga iai ia le neito la le ali wha ma ngalo mai fo i so mātou wha le tonu mani a leu le tato maftang ia so se mea o nopia iai si o mātou tunu o Samoa le nea fiafi tiute mawhaiva ia anga le le ia la o fio ia i lunga ia te i lato uma mai mātou uma le file mua la o fio le atua tama le alo ma le nganga pa ia nei maso malava yo ai fa lava o no Yesu Kristo lo mato faul amen amen ia tato proclamel na le fiafi ia vi ia le tua fa mai al tato proclamel mana yo mana va venga mai lungo tato wala leo le nei global TV channel ia lo fa Kingdom TV channel ia lo fa pe no mo le tua le pole tua mo o e ma ia ale nei tula ia soifua mai ia manuia so fácil for. Hallelujah.